Set, anti ribet, enak banget. Bikin yuk. Tumis cabai, bombay, dan paprika sampai layu dan harum. Agak disisihkan, tambahkan telur, terus orak-arik deh. Aduk-aduk, terus ini aku tambahin sama sosis. Terus tuang deh bumbunya. Aku pakai saus yakiniku siap pakai. Aku masukin sekitar 2 sendok. Terus di sini aku tambahin saus sambal. Ini opsional ya, enggak juga nggak apa-apa. Udah jadi deh, ini tinggal dimakan pakai nasi anget. Asli sih nagih dan praktis banget, jangan lupa bikin.